Бу туох эрэ проегы оҥорорбутугар, олоххо киллэрэрбитигэр государство босхо хаччы биэрэр эбит. Самая кыра сумма 500 тыһыынча уонна ол онтон хааччаҕа суох хаччы баар. Ким баҕалаах онтон ким кыттар ол ылан бу дойдутун сайдарыгар бэйэтэ туспа эмиэ хардыылар оҥоруон сөп. Онтон дьарыктанар киһиэхэ холобура туох диэбит курдук күөх уот, онтон өйөбүл баар. Свой Вальфе проект партнера боллубут. Бу тугуй диэ? Бигитовой карта. Бу картаны басқа биэрэллэр, басқа хакастан быаккытын сөп. Уонна мин тугун сөбүлээн көрдүм диэ. Бу проекка уонна бу бигитовой картаны кэшбэктардаах. Мун күн аайы массыынанан туһанар киһи бензиҥҥэ 5% кэшбэктээх, эбэтэр 5% төлөөн кэлэр. Продукталарга 3% кэшбэктээх уонна аптекаларга өрүү эмиэ туһанабыт, онно эмиэ 5% кэшбэктээх. Ол эрэн бу манна элбэх туһата. Фастфуд да бар, косметология да хайысхата бар. Уонна биир бу проект самый сүрүн фишката диэн. Хас биирдии киһи бу свой вайфи проект партнера буолан сөп. Ол буоллаххытына эһиги бэйэҕит пассивнай хаччы эбии дохуот оҥостуоххутун сөп фишкалаах. Онон ссылкаларын ииттэриэхпит, интэриэһиргээбит дьоннор киирэҥҥит бэйэҕит бу картаны хакаастаан ылыаххыт уонна өссө дириҥник партнер буолуон баҕарбыт дьоннор эмиэ билсиэххит, бука бартын сиһилии кэпсээн биэриэхтэрэ дии саныыбын. Тускутугар туһаныҥ. Ситиһии төрүөтэ, ситиһии төрдө туохха сытарый? Тэ биһи бу хас биирдии биэриибитин бу бэйэбит дьоммутугар, сахабыт дьонугар туох эрэ туһалааҕы көрдөрбүт киһи диэн өрүү наар геройдарбытын даҕаны көрдүүбүт уонна бүгүҥҥү биэриибит арчы олох хас биирдии биэриибиттэн ураты диэхпин баҕарабын гран тустарынан эптэ биһи мин эптэ бэм элбэхтик истибитим улуустар дуу нэһилиэктэр дуу бу грант хаччытын үбүн ыламмыт бу улахан сквердэр оҥордубут или бу ханнык эрэ киинэлэр оннооҕор аха грант ыланнар оҥоһуллаллар эбит диэн ну ол грант хаччыта диэн тугуй диэн ыйытык кэлбитигэр ити государствоттан бу туох эрэ проегы оҥорорбутугар олоххо киллэрэрбитигэр государство босхо хаччы биэрэр эбит. Ону киһи дьиктиргии истибитим. Ол государство миэхэ иччи улахан үбү босхо биэрэр буоллаҕына уонна ону биһи ол хайдах ылабытый диэн бастакы вопрос үөскээбитэ уонна оннугунан кимнээх дьарыктаналлар диэн тоҕо диэтэххэ биһи бэйэбит билбэппит буолнай буоллаҕа дии. Мин холобур грант диэтэхпинэ харааза киһи куттана саныыр. Ол, ол үбү хаччы мин наһаа ыарахан буолуо дии саныыбын, документацията ыарахан буолуо ол диэн билбэппиттэн. Ол иһин ону билээри бүгүн Ити граннарынан олох бэйэтэ дьарыктанар, ону иһин-таһын олох үчүгэйдик билэр ыалдьыт ыҥырдым. Миэхэ бүгүҥҥү биэрэбитигэр ыалдьыттыыр Анисия Спиридонова. Анисия үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Тэрээһин ити граннар диэни тымын энигин бу социальнай ситимҥэ эмиэ киирэн көрдөҕүм дии. Киирэммин көрдүм, үөрэттим даҕаны уонна олох күүскэ дьарыктанар эбиккин. Уонна ол күүскэ дьарыктанан таһынан өссө элбэх дьоҥҥо тиэрдэ сатыыр эбиккин эптиэ. Бу маннык үптэр бааллар, маннык хаччылар бааллар диэн онон билигин биһиги бу элбэх киһи көрүөҕэ, саха дьоно көрүөҕэ уонна ол биһи туох эрэ дьаһаныр этибит. Биһи ол администрациялар эрэ ылаллар дуу, там нэһилиэктэр дуу диэн онон кыра-кыралаан аадьа хаҕалаан иһиэххэ дии. Онтон бэйэҕин баһаалтыкардык билиһиннэриэн. Мин Анисия Спиридонова диэммин, бэйэм Кэбээйи улууһуттан төрүттээхпин. Онтон бу хайысханан дьарыктаммытым ыраатта. Аан бастаан буоллаҕына Бу студент студенных диэн дьарыктаммытым аан бастаан 2016 сыллаахха Синергия Севера диэн форумҥа аан бастакы грант суруйаммын проект суруйаммын бу харчылбытым, сүүс тыһыынчалбытым. Онон то бу проегым образовательный дизайнга сыһыннаах этэ. Онон то ол кэнниттэн дойдубар бу биэстэн тахса сыл бу именно граннарынан суруйар специалист быһыытынан үлээбитим. Онон то бу манна үлэлии олороммун бу граннар хайдах быһыылаахтык буолалларын, хайдах коммерческай суох тэрилтэлэри оҥоруохха сөбүн үөрэтэммин, бу манна кэккэ ситиһиилэрдээх буоламмын, бу кэлиҥҥи бириэмэҕэ бу маннык кыттыан баҕалаах дьоҥҥо-сэргэҕэ бэйэм сүбэһит-амаһыт быһыытынан бу билигин үлэлии сылдьабын. Уопсайынан гранд райтинг диэн сыалай профессия бар эбит идэ. Ол ол идэ туһунан баһаалыста кэпсээр. Ото бу билигин билигин кэмҥэ туох да сүрдээх элбэх грант субсидиялар баар буоллулар. Ол онно онтон биһиги кыттарбытыгар буоллаҕына балаһыанньанан элбэх ба критерийдэрдээх, ханнык эрэ электронный бюджетка, ЭЦП, бэчээт игин диэннэр дьонтон дьоннор салаллар холобура. Ол иһинтэн бу маннык курдук тустаах дьоннор бу биһи курдук кэллибит. Биһиги бу документ толорорго, онон заявканы хайдах угарга холобура көмөлөһөн биэрэбит. Ол оннук специальность бу биһи то билигин кэмҥэ грантрайтер диэн буолла. Уонна бу. Холобур, хайысхалардаах чикини. Олус элбэх хайысхалардаах, ол хайысхалар тустарынан эмиэ. Онтон билигин граннар субсидиялар ити эппитим курдук элбэх спорт, культура, бу үөрэхтээһин, доруобуйа харыстабылыгар сыһыаннаах туох да элбэх субсидия бар. Онтон бүгүн буоллаҕына кэпсиэм этэ бу коммерческай суох тэрилтэлэргэ олус элбэх конкурс буолар. Холобура, фонд президентских грантов Российской Федерации, Ил Дархан киэнэ, фонд культурных инициатив, фонд экологии диэн. Олору манна эһиги бэйэҕит идеяҕытын биэрэҥҥит, проект суруйаҥҥыт эмиэ бу государствоттан өйөбүл ылыаххытын сөп. Сөп онон бу үлэтэ суох дохода кыра дьоҥҥо эмиэ соцконтракт диэн баар. Манна эмиэ тустаах бизнес-план туттаран, көмүскээн эмиэ 500 тыһыынчаҕа диэри бу бэйэҕит дьыалаҕытын саҕалыыргытыгар эмиэ көмө ылыаххытын сөп. Аты бу манныкка ким киисиэн эби? То манна ким баҕар киирсиэн сөп, туох да холобура балаһыанньанан хааччаҕа суох, ким баҕалаах ол кыттар, то ким бириэмэтигэр биэрбит, ол эмиэ кыайар кыахтаах. Ол эбэтэр ол эбэһээт урбаанньыт туора эбэһээт администрация туохтарын диэн буолбакка физлицолар эмиэ хас бэйэтэ чааһынай курдук киирсиэн эптин. Фонд экологии диэн конкурс бар. Манна буоллаҕына экологическай проекттарынан холобура хас биирдии туохтан мээнэ киһи кыттыан сөп. Манна туох эмэт айылҕа харыстабылыгар да, холобура сүтэн эрэр үүнээйилэргэ, кылларга туох эмэт көмө оҥоробун диэн эмиэ бэйэтин атын проегын суруйан биэриэн сөп. Уонна бу грант эн элбэхтик опыттаах киһи буолан, иккисибит киһи буолан дьэ хаамай улахан ылбыт дьэ кыайбыт проект проегын ханнык Бу фонд культурных инициатив диэн конкурс туһунан кэпсиэм этэ. Кини буоллаҕына манна урбаанньыттар, коммерческай суох тэрилтэлэр, онон бюджет, бюджет тэрилтэлэрэ эмиэ бары кыттыахтарын сөп. Манна бу Саха сиригэр мин 10 проегаларга көмөлөстүм. Ол курдук бу проектар Кэбээйи, Нам, Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас улуустарыгар онтон проект ылыллан үлэлии тураллар. Ол курдук онтон бэлиэтээн этиэм этэ бу фольклорнай студиялар, Чабырҕах фестиваля, онон бу спектакль тэрийиитэ. Онон бу Ил Дархаҥҥа ааспыкка алта сүбэлээн-амалаан биэрбит проектарым кыайбыттара. Ол курдук эмиэ киинэ устуута, бу диализка сыһыннаах проекттар, итинник курдук социальный бу туохтар идеялаах проекттар кыайбыттара. Ол иһин мин этиэм этэ, хайаан да бу маннык конкурстары үөрэтэн, кыттан көрүөххэ наада. Дьэ уонна хаамай биһиги бу дьон интириэһиргиирэ буолуо заявка толороһунугар бассыыһан оҥорор буолуохтаахтарынан баһаалыста туһунан эмиэ. Онтон сүрүн конкурстар сайка буолаллар. Сайка киирэн личный кабинет оҥостон бараҥҥын, онно киирэн холобура тустаах разделлары толоруохха наада. Онтон электронный бюджет диэн бар. Электронный бюджетка эмиэ туох да элбэх конкурс тахсар. Манна киирэҥҥит эмиэ бэйэҕит хайысхаҕытын көрдөөҥҥүт, булаҥҥыт, эмиэ ол балаһыанньатынан киирэн көрөн докумуоннаргытын хомуйан бэйэҕит сайаапкаҕытын биэриэххитин сөп. Грант бу кыайарга уопсайынан туох сүрүн баар буолуохтаах холобур? Саамай сүрүнэ диэн баҕа санаа. Киһи баҕа санаалаах буоллаҕына онтон барытын кыайан хотуон сөп. Самое главное онтон кыайбатаххына санааҕын түһэрбэккэ, аныгыскы конкурска өссө ситэрэн-хоторон, тупсаран, сайаапкаҕын өссө төгүл биэриэххин сөп. Онтон оннук киһиэхэ дьаныардаах, тулуурдаах ити инникиттэн куттаммат да, холобура биэрэ турар киһиэхэ хайаан даҕаны ситиһии төрүөтэ баар буолуо. Оттон бу грант хачытын холобур ыллахпына дии, хайдах отчуоттанабын? Грант хачыта бу бэриллибит бэйэн баҕа санааҕынан сметаҕынан бэриллэр. Ол курдук онтон оборудованиеҕын договордарын, онтон туох тэрээһин ыыппыккын хаартыскаҕынан дакаастааҥҥын оннонтон угаҕын, ононтон онон бүтэр. Туох даҕаны улахан маннык куттала суох. Хаамыы сүрүн кыһалҕата туохха сытарый быһалаах билигин холобур граннарга тоҕо ким даҕаныттан киирсибэт бу информация суоҕуттан Онтон информация тиийбэт буолуон сөп. Тоҕо диэтэргин биһиги онтон дьоммут-сэргэбит элбэх. Онно холобура тустаах бу манна үлэлэһэр дьон барыларын эмиэ хабымыахтарын сөп буолар буоллаҕа дии. Ол иһин бу Инстаграм, ити соцсети да, Ютуб ол бара ситимнэртэн дьон көрөн билигин холобура биллэ, билэ турар. Онон бу кыттар баҕалаах киһи күнтэн күн элбээн иһэр. Ону мин туга тиэмэтэ былыр-былыргыттан биһиги саха дьоно мындыр өйдөөхпүт, толкуйдаахпыт. Онон бу туох баар олох кыһалҕаларыгар олоххо син биир улахан ыра санаалаахпыт, дьулуурдаахпыт диэн этиэм этэ. Тоҕо диэтэргин бу биһиги өбүгэлэрбиттэн кэлбит генетическэй кодпутун биһиги илдьэ сылдьабыт. Ол онтукабыт онтон бу биһиги холобура кыһын киһи сайыҥҥы олоҕор бэлэмнэнэр да, сайын буола кыһыҥҥы олоххор бэлэмнэҕин. Ол курдук оннук биһиги төрүппүт эргиирбит бу биһи хааммытыгар барыбытыгар баар. Ол иһин бу хас биирдии аныгы саха киһитэ бэйэтэ бу маннык конкурстарга, субсидияларга кыттан бэйэтин бу дьиэ кэргэнин олоҕун, экономикатын тупсарарга холобура туохтаах, дьулуурдаах. Оттон бу холобур олох эйиэхэ бу холобур биир эмит киһи проегын кэпсиэн олох интириэһинэй холобур да бу бэйэҕэр үлэлииргэр интириэһинэй этэ диэн холобур ханнык проегы этиэххин сөбүй? Онтон элбэх киһини кытта билсэбин, элбэх киһи тахсар. Ол курдук мен бу ханна уустар олорон ааспыттарын, холобура ханна хоту нэһилиэккэ туох эбэҥкилэр туох олоххо быраабылалаахтарын барытын бу маннык үөрэтэммин билэбин. Олус интэриэһинэй, хас биирдии улуус, хас биирдии нэһилиэк туох эрэ бэйэтэ ураты холобура туохтаах хайысхалаах. Ол ону холобура таһааран проекка холобура маннык тупсаран, ону холобура идея курдук эмиэ суруйуохха сөп. Онон ту оннук проегын холобура хатыламмат, ононтон улахан баал ылан эмиэ өйөбүл ылыан сөп. Онтон сууммата хааччахтаах да холобур? Саамай кыра сумма 500 тыһыынча уонна ол онтон хааччаҕа суох, ол эбэтэр төһө элбэх киһини кытыннараҕын даҕаны, оччонон элбэх эһиги сумманы бу бэйэҕит бырайыаккытыгар суруйан кыттыаххытын сөп. Ото государство хантан ылан көрөр хачыта язгай? Государство бу маннык проекттарга бэйэтэ инникиттэн көрөн харчы холобура уурар бараҕар, ол харчыны буоллаҕына бу кэммиэрскэйэ суох тэрилтэлэргэ түҥэтэллэр. Ким үчүгэй проектааҕынан ол киһи холобура ылыан сөп ол харчыны. Бу маннык гынаммыт биһиги бэйэбит Сахабыт сиригэр, бу бэйэбит Россиябытыгар көмөлөһөбүт. Тоҕо диэтэргин биһиги бу маннык активнай да общественниктар бу биһиги бэйэбит дойдубутугар, улууспутугар элбэх онтон үтүө хамсааһыннары оҥоробут. Онон дьоҥҥо көмөлөһөбүт. Ол иһин государство биһигини өйөөн, холобура итиннэ харчы көрөр. Ити НКО диэтибит. НКО диэн холобур те истибитим ыраатта. Инник холобур некоммерческая организациялар диэн бааллар. Дьоно хас биирдии билиҥҥи өйдөбүлүн көрдөххө хас биирдии нэһилиэккэ баар булуохтаах курдук. Ону баар нэмэ кэпсэтэн быппыт те хорох улуустарга улахан онноор улуустарга чугас улуустарга сөптөөх специалистэр даҕаны баар билбэттэр диэн. Онон бэйэҥ санааҕын иннэми. Онтон хас биирдии нэһилиэккэ некоммерческэй коммерческэй суох тэрилтэ хайаан да баар буолуохтаах. Тоҕо диэтэргин бу коммерческэй суох тэрилтэннэр тэрилтэ арыйаннар кинилэр хайаан даҕаны маннык конкурстарга кыттан бу площадкалары, музейдары, араас хабааннаах коворкинг центрдары холобура да бу арыйыахтарын сөп. Ол иһин буолла хайаан да арыныахтарын наада. Ону холобура мин этиэм этэ хас биирдии нэһилиэккэ биир коммерческай суох тэрилтэни тэрийэн бу манныкка кыттыахха сөп. Ону холобура социально-экономическай сайдыыга аналлаах буолуон сөп. Онон туох баар направлениялары экологияны, спорду, патриотиканы барытын киллэрэн холобура кини араас хабааннаах, араас хайысхалаах конкурстарга кыттыан сөп буолар. Онон хайаан даҕаны биирдии киһини үөрэттэриэххэ наада бу граны суруйарга, сөптөөх тустаах докумуону хомуйарга. Тоҕо диэтэргин онтон маннык специалистар тиийбэттэр. Ол иһин дьон-сэргэ эмиэ тын билбэккэ хаалаллар маннык конкурстар буолалларын, ол иһин хайаан даҕаны биирдии-иккилии киһи хайаан да баар буолуон наада. Бу докумуону сөпкө хомуйан биэрэргэ бэлэмниир специалист. Дьону дьаһайар холобур биһи нэһилиэктик улуустарбыт баһылыктара буоллаҕа дии холобур нэһилиэккэ нэһилиэк баһылыктара холобур кинилэртэн тутулуктаах буоллаҕа дии оны норуот хантан билиэ холобур бу маннык баар диэн. Хайаан да үлэ ыытыахха наада бу аҕа баһылык өттүттэн эмиэ бу общественноһы өйөөн бу кэмиэрскэй суох тэрилтэлэр бааларыгар эмиэ үлэлэһээһинэ биир холобура туох хайысха оҥоруохха сөп бу сайдыыга үүнүүгэ сайдыыга бу нууччалыы эттэххинэ приоритетное направление буолуон наада бу маннык маннык хамсааһыннары кытта үлэлиир онон манна хаччы баар ким баҕалаах онтон ким кыттар ол ылан бу дойдутун сайдарыгар бэйэтэ туспа эмиэ хардыылары оҥоруон сөп. Чэ холобур маннык холобур курдук оҥорон көрүөххэ да ити НКО нэһилиэккэ холобур ким кини ханнык эрэ киһи аатыгар оҥоһуллуохтаах да? Биир киһи аатыгар оҥоһуллуохтаах. Ол биир киһи паспортнай паспортнай даанайдара да бу манна барыта оҥоһулланнар Минюстка бараннар регистрация ыланнар бу маннык биир ыйынан бэйэтэ тустаах докумуоннаах, бэчээттээх, счеттаах организация буолар. Бу туох некоммерческай суох тэрилтэ диэн. Онон кини бэйэтэ холобура юридически эмиэ көмүскэллээх буолар холобура. Онон договор түһэрсэн, эгин бу грантан кэлбит хаччыны уже маннык туохтарга ыытан ол табаарын иин бэйэтэ атлаһан бэйэтэ илии баттааһыннаах буолар. Холобур ичэттибит биһи ол хаччыны иһин биир туора экспертность ааһыахтаах буоллаҕа дии уонна кини бу дьоҥҥо эһэргэҕэ туора эмиэ туһалаах буолуохтаах диэн объектарга бэриллэр буоллаҕа дии мээнэ буолбатах курдук быһыылаах. Ону холобур НКО арыйдыбыт, нэһилиэккэ НКО арыйдылар уонна ол этэллэр биһиги нэһилиэкпитигэр бу дьоммутугар туһалаах буоллун диэн холобур ол же скверда, ол же парка, холобур благоустройство нэһилиэги диэннэр эмиэ Онно хуруйуохха, хуруйуохтаахтар уонна кинилэр бу эһиги нөҥүммүт эһи уже билэр буоллахха опыттаах дьоннор нөҥүө ол онно киирсэннэр үп хаччыланнарына олох тугар да бартын хаччытын биэрэллэр да Бу грант хаччытынан дьон хамнаһа, салайааччы хамнаһа, бу полиграфическай өҥө туохтара өҥөлөрө болар буоллаҕа дии мебель, компьютер, онон араас хабааннаах оборудование барыта киирэн сөп, онон Самое главное сүрүнэ манна не капитальный, капитальная суоха ремонт, капитальная суох тутуу, ол эбэтэр ити кыра сайыҥҥы дьиэлэри барытын тутуохха сөп. Туох ыарахаттары көрсөөччүгүнүй? Бэйэҥ олох. Онтон улахан ыарахаттары көрсүбэппин. Холобура, дьонтон туох баҕа санаа наада, онтон идея наада. Ол идеяны сөпкө кумааҕыга тиһэн, сурук-бичик хомуйан, бу смета оҥорон сайаапка биэриэххэ наада. Самое главное, онтон тугун көтүтүмүөххэ наада, хойутаамыахха наада, бу барыта бириэмэлээх, күннээх дьыллаах, холобура, биир ый буолар, биир ый иһигэр холобура хайаан документ хомуйан биэрэ охсуохха наада. Арба көрүллэр тугун билин кэпсиэххэ дии. Холобур мин заявка биэрдибит, заявка баран заявка биэрдибит, онно төһө өр көрүллэрий уонна хачытын түһээһин эмиэ төһө офсайт төһө бириэмэни ылар? Онтон бу документ хомуйуута биир ый буолааччы. Онтон холобура эмиэ бэйэтэ араастардаах, холобура хас эрэ хас эрэ ый буолуон сөп, хороҕор түргэн буолуон сөп. Онон бу тут кэтэһэҕин, күнүн дьылын бүтэрин, онон онно кыайыылаахтар тахсаллар, онно кыайбатахтар эмиэ тахсаллар. Аны эппитим курдук, кыайбатах проект баар буоллаҕына, хайаан даҕаны ситэрэн-хоторон, тупсаран эмиэ төптөрү биэриэххэ наада аныгыскы конкурска. Тоҕо диэтэргин кыттааччы наһаа элбэх. Онон өссө элбэх үчүгэй проектар баар буолуохтарын сөп. Онон киһи санаатын түһэрбэккэ өссө биэрэ туруон наада. Антах эксперт экспертнэн ханна ааһарыйаллар? Федеральный конкурстарга хоро федеральный эксперттар көрөллөр, манна Саха сиригэр суохтар. Онто бу Саха сирэ болар буоллаҕына биһиги бэйэбит тустаах онтон тохторбут көрөллөр. Өссө банник эмиэ арахсар буоллахпыт. Бу Саха сирин граннара диэн баалар буолуохта. Оны оны да билбэппит биһиги. Саха сирин граннара оны таһынан өссө федеральный граннар олох туһунан. 2017 сыллаахха коммерческай суох тэрилтэлэргэ фонд президентских грантов диэн баар буолбута Российской Федерации диэн. Онтуна буоллаҕына наһаа элбэх культурнай проект киирэрин иһин бу туспа фонд баар буолбута. Фонд культурных инициатив диэн Российской Федерации диэн. Онтон буоллаҕына өссө наһаа элбэх экологияҕа баар буолбутун иһин эмиэ фонд экология диэн баар буолбута. Ол курдук биһиэхэ үс сүрүн улахан фоннаахпыт. Манна саамай кыра суммата 500 тыһыынча уонна онтон хааччаҕа суох. Ол эбэтэр төһө баҕар суммаҕа диэри киһи бэйэтин баҕа санаатын, идеятын суруйан бу маннык дьоҥҥо көмөлөһүөхпүн, тугу айыахпын, тутуохпун баҕарабын диэтэҕинэ, холобура, оннук биэрэн эмиэ кыттан көрүөн сөп. Холобура, этэн көрдөххө, былырыын Хаҥалас уола киинэ устабын диэн 16 мөлүйүөн ылбыта. Итинник курдук элбэх холобура суммалаах проектары сүргэн кыттан көрүөххэ сөп. Онно холобура кыра да нэһилиэк, улахан да куорат диэн хааччаҕа суох. Ол эбэтэр төһөнөн холобура маннык норуокка, бэйэн улуускар, дойдугар сөптөөх туһалаах проегы оҥорор буоллаххына, эн онно оҥорорго төһө баҕар үбү-харчыны көрдүөххүн сөп. Онно холобура государство эйигин өйүүр уонна бу идеяҕын олоххо киллэр диэн эйиэхэ босхо бур босхо харчы биэрэр. Онтон отчетнаһар ба хайдах буолар диэтигит? Төтө отчетнаһа эппитим курдук эмиэ тугул быккын отчеттугун договордарынан уонна тугу да да тугу оҥорбуккун хаартысканан дакаастыыгын. Холобура син биир ылан бараҥҥын оҥоруоххун наада. Онтон мин холобура бэйэм биэһинчэ проекка көмөлөстүм. Онно холобура оннук кыһалҕалары онтон инники көстөр этибит, онтон кэнники үөрэнэммит, онтон бу туттарар буолбуппут, онтон билигин холобура биһиги туох да иэспит күүспүт суох, барыта проекторбут туттарыллыбыттара. Билигин биир эмит манна кейстери да кэпсэтилиигин да бато дьон бу көрөн олорор буолуохтаахтар уонна уопсай дүүллэмэ өйдүүрбүттэн өйдүүргэ ыарахан курдук гранд диэтэхпитинэ наар тоҕор ол сквер эрэ диибит тоҕор площадь эрэ диибит парка диибит дьэ уонна билинчи киинэ диэн ыллын дии өссө туохха ылбыттара дьоннор туох интеллигентный проекттар бааллар конкретно Онтон биһиги дьоммут буоллаҕына ото билигин бу үп-харчы бу бэйэбит дойдубутугар даҕаны да бүтүннүү даҕаны бу ыган турар кэмэ онно холобура ити бу граннарга кыттан киһи бу туох да холобур тугун ыаххын баҕараргын идеяҕын саҥа проекттаргын бу маннык оҥоруоххун. оҥоруохха сөп граннарынан киирэҥҥин. Онно холобура бу Мэҥэ Хаҥаласка биһиги Бүтэйдээх оскуолатыгар бу фольклор чабырҕах фестивалын оҥоробут диэммит проект суруйбуппут. Онтукабыт бастакы сырыыттан ааспыта. Манна холобура биһиги оҕолорго холобура да сахалыы музыкальный инструмент, оҕолорго таҥас-сап, да холобура сахалыы сопуоскаҕа холобура тиийэ ылыахха сөп. Бу бу Мэҥэ Хаҥаласка эмиэ бу төрдүс төгүлүн кыайан бу Манчаары Баһылай спектаклын туруорууга эмиэ бу ылбыттара бу былырыын. Онон бу бэйэм Кэбээйибит улууһугар эмиэ туох да элбэх проект олоххо киирбитэ. Ол курдук түөрт спортивнай площадка, икки нэһилиэккэ музей, инбэлииттэргэ хос игин диэн туох да төннүк эттэххэ элбэх. Холобура Уус Алдаҥҥа эмиэ бу оҕо эйгэтин тэрийиигэ эмиэ бу сүбэлээбит проегым эмиэ кыайбыта. Ити курдук онтон элбэх хайаан даҕаны холобура проект бэйэ-бэйэтин кытта майгыннаспат, барыта атын буолуон сөп. Онон бу ити эппитим курдук хас биирдии улуус, хас биирдии куорат, нэһилиэк бэйэтин туох эрэ туспа холобура туох диэбит нууччалыы эттэххэ уникальныһын туттан бу маннык заявка суруйуон сөп. Эбиһэт НКО булуктаахтар да? Онтон бюджетнай тэрилтэлэр эмиэ кытталлар, урбаанньыттар эмиэ кытталлар. Билигин буоллаҕына улахан атахтарыгар турбут тэрилтэлэр, урбаанньыттар эмиэ бу манна кэллилэр. Ол курдук бэйэлэрин тэрилтэлэрин иһинэн бу маннык оҥостоллор оҕо курдук да коммерческай суох тэрилтэ уонна онтон бараннар эмиэ бу маннык социальный граннарга эмиэ кыттаннар бэйэлэрин холобура нагрузкаларын намтаталлар компанияларын кэнин ол курдук онтон холобура оборудование дьон хамнаһын ылан олору бэйэлэригэр эмиэ туһа таһаараллар ол курдук билигин бу эппитим курдук үп-харчы аҕыйах ол иһин киһи барыта бу манна кэллэ холобура онтон өссө этэн көрдөххө фонд культурных инициатив диэҥҥэ бюджетнай тэрилтэлэр эмиэ кытталлар. Ол эбэтэр детсадтар, да оҕо уһуйааннара, оскуолалар, клубтар, музейдар, библиотекалар эмиэ холор бэйэлэрэ туох эмэ тэрээһиннээх буолуохтарына, ону оҥороннор холобура эмиэ кыттан көрүөхтэрин сөп. Ону кинилэри эмиэ государство өйүүр. Те уонна бэйэҥ санааҕар холобурда уонна өссө эбии иннэх тугу хайыаххын эбий ким дьон биһи өссө элбэҕи тугу билиэхтээхпитий дьон билинин интириэһиргиир дьон эһикини холобур хантан булалларый Онтон бу соцсетимнэртэн булуохха сөп. Холобура Инстаграмҥа, Телеграмҥа бэйэм каналлардаахпын, бу туһунан кэпсиибин. Онтон бу дьоҥҥо тириэрдэ сатыыбын, манна кыттыаххытын сөп диэн. Холобура ити мин бүтэһик бу көрүүбүнэн, үөрэтиибинэн элбэх киһи билбэт эбит манна граннар баалларын. Онно бу кэнники мейлаһаллар, бу консультация ылаллар, хайдах кыттыахха сөбүн диэн. Онон мин аһаҕаспын. Дьоннор ыйытахтарына барытын холобура маннык кыттыаххытын сөп диэн туох онно кыһалҕалары көрсүөхтэрин, ханнык докумуоннары хомуйуохтарын сөбүн эмиэ кэпсээн биэрэбин. Ол иһин онтон билигин эмиэ элбэх киһи билэр-көрөр, онтон толкуйданар, онтон салгыы эмиэ үлэлииргэ бу миигин кытта эмиэ тын кэпсиэхтэрин сөп. Билигин холобур хас биирдииттэн нэһилиэккэ улууска урбаанньыт чуумсун хайдан эрэр туох буоллаҕа дии, аны элбэхтэр даҕаны. Уонна кинилэр эмиэ биллэн турар дойдуларыгар көмөлөһүөхтэрин баҕараллар буолла. Аны үп-харчы урбаанньыт киэнэ эмиэ араас буолла. Ким эрэ улахан харчы үлэлиэн ол кинилэр эмиэ бу НКО алинаннарыгын ол нөҥүө көмөлөһө сатыыллар эбит. Баһаалыста ол туһунан. Билигин атахтарыгар турбут элбэх урбаанньыттар эмиэ бу коммерческай суох тэрилтэ арыйаннар бу маннык конкурстарга эмиэ кыттан эбии дохуот ылан дойдуларыгар эмиэ туох эрэ билин бэйэлэрин кинилэртэн хааларары бэйэлэрин ааттарын ааттатары эмиэ холобура оҥоруохтарын баҕараллар уонна кинилэри кытта бу билигин эмиэ кэнники кэмҥэ миэхэ тахсаннар эмиэ үлэлэһэр буоллулар онон биһиги эмиэ элбэх улууска оннук проекттарынтан олоххо киллэрээри бу сылдьабыт бу билигин кытта сылдьабыт онто кытыннахпытына холобура кыайдахпытына элбэх нэһилиэккэ эмиэ маннык холобура да туох элбэх үтүө хамсааһын барыахтара биир урбаанньыт хаста даҕаны биэриэн сөп холобур хаста хайысханан дуу диэххэ дьэ хаста хайысханан биэриэҕин сөп ол эрэн икки проект ыйдаҕына биир проектан аккаастанар оннуктаах оннуктаах ол аата мин киисэр буоллахпына атын туох курдук буолла баҕар бииригэр аккаас кэлии бииригэр туох буолуон сөп да оннук буолуон сөп ононтон эн кыйбыт проеккын салгыы атын конкурска эмиэ биэриэххин сөп на салгыытыгар диэн холобура бу проегым туһалаахтык буолла мин бу проекпын салгыахпын баҕарабын диэн эмиэ кыттан көрүөххүн сөп. Эһиилгитигэр даҕаны ол кэнтэн кэлэр сылга даҕаны кыттыахха сөп. Билигин буоллаҕына туох диэн буолла дии, били урут наар харчы хомуйар этибит дии, били меценаттар диэн баар буолааччылар да, тоҕо эрэ партнердар. Билигин холобура ки оннук хомуйуу мин көрдөхпүнэ тохтоото диэххэ сөп. Билигин бу дьоннор бары харчы манна баар эбит, манна кыттаннар, холобура кыттан кыайаннар ол туохтарын идеяларын олоххо киллэрэллэр. Ото биһиги кырдьык урукку өйдөбүлүнэн баарына спонсорство диэби курдук булааччы дьэ ол иһин холобур ити же кэпсиир туохтарын хэп биһи бу туора выставка оҥороору гынныбыт диэн холобур туһалаах ону наар бары спонсордары кэлиэчилэр урбаанньыттары кэлиэн хаччы көрдүүһэ тыллар буолла билигин оччоҕуна Ол онно ровно ити түгэҥҥэ бу көмө буолар эбит диэн өйдүү олоробут диэн. Ото билигин спонсорство диэн мин көрдөхпүнэ намтаата, аҕыйаата. Билигин дьон бу граннар бааллар эбит. Грантан эбии дохуоттаныахха сөп эбит, эбии харчылыахха сөп эбит диэн кыттан, кыайан бу маннык саҥа форумнары, күрэхтэһиилэри, бу маннык фестиваллары игин барытын бу грант харчытынан оҥорор буоллар. Манна харчы баар, манын төнчүйдүк туһаныахха наада. Онтон эти этиэм этэ маарын этин харбытым курдук, холобура дохода кыра дьоҥҥо соцконтракт, бу улуустарга тыа хаһаайыстыбатыгар агростартап, агротуризм, бу урбаанньыттарга модульнай дьиэлэр да туризмы сайыннарыыга араас субсидиялары эмиэ ылан кыттан эмиэ бу бэйэлэрин дохуоттарыгар эмиэ эбии дохуот оҥостон бу маннык санааларын баҕа санааларын олоххо киллэриэхтэрин сөп. Манна эмиэ бу биһиэхэ көмөҕө кэллилэр араас граннар уонна субсидиялар. Билигин туох да элбэх харчы манна көрүллэр буолла. Холобура, бу үп-харчы намтаан турар кэмигэр бу маннык салааларга, хайысхаларга харчы син биир баар. Оны бу онтон баҕалаах дьону государство син биир өйүүр. Ону онтон ылар дьон бу активный буолаллар, онтон саҥа дьоннор эмиэ киирэн иһиэхтэрин наада. Холобур, уруккуттан кыттар дьоннор эмиэ бааллар, онтон саҥа киирээччилэр эмиэ бааллар. Онтон өссө киирэ илик дьоннор эмиэ бааллар. Олорго бу олорго мин бу эмиэ бүгүҥҥү биэриигэ эмиэ туһайан этиэхпин баҕарабын. Хайаан даҕаны конкурс балаһыанньатын үчүгэйдик болҕомтолоохтук үөрэтиҥ. Онтон самое главное дьонтон үтүктүбэххэ, холобура да наһаа элбэх суммаҕа таласпакка кыраттан саҕалаан, бу бэйэҕит олоххутун тупсаран, туох баар бу искитигэр туһаҕытыгар тута сылдьыбыт баҕа аналаргытын олоххо киллэрэргитигэр туох да элбэх көмө баарын бу бүгүн эһиэхэ эмиэ этиэхпин баҕарабын. Онтон бу холобур дьон ити граннар ханна баалларын бу социальнай ситимтэ хантан хантан булуохтарын көстөр. Онтон үчүгү көрүтүөххэ наада, билиэххэ көрүөххэ наада. Онтон мин страницабар эмиэ киириэххитин сөп, подписканан бараҥыт. Бу мин манна элбэх конкурстар тустарынан балаһыанньаларын эмиэ манна ыытыахпын сөп. Манна биһиги тугун телефонун нөмерин даанайдаргын биһиги бу манна угуохпут биһэ таһарыахпыт буоллаҕа дии уонна мин бэйэм даҕаны билиим бу эйигин истэ олороммун бэйэм бу тэн бу диэн билэбин деген гран олох урукку тестэбин гран дииллэр киберэ баары шөдө кэпсээтилэр биһи библиотекалар бу бачча сумманы ыллыбыт диэн деген соһуйааччым государствота хантан кинилэр хаччылаллар эбитий диэн ону онон бу эһи кэпсээн билиин кэпсээтигит элбэх киһи Хаама главное туох эрэ проект идеялаах, ол аата идеяттан хаҕаланар эбит дьэ. Бастан туран идеялаах буолуохтаах буолла. Онтон баары идеяламмыт киһинээр өйүү токуйдуур дьэ о мен холобур нэһилиэкпэр бу сыах оҥороору гынабын дьэ холобур иистэнэр сыах холобур дьэ. Ону ол проегын кини хуруйар. Аны ол проегын арба кини хайдах хурунар? Бэйэтэ хурунар дуу? Хайдах хайдах барарый? Онтон идея курдук аан бастаан толкуйдуохха наада. Онтон бу сайтка личный кабинет арыйан уже онно атыннык холобура туох ирдэбилинэн конкурс ирдэбилинэн толоруохха наада. Оннук как раз бу сыах өттүгэр эмиэ икки проект кыайбыппыт. Онно холобура нэһилиэк активнай кэрэ аҥардара далбар хотуттара бу үлэлэрин кэнниттэн мунньустан бу бэйэлэрэ эмиэ манна тигэллэр, тугу эмэ кылгаталлар, холобура Эти бу билиҥҥи буола военной операцияҕа эмиэ көмөлөһөллөр, холобура да. Вот инник курдук проекттар эмиэ олоххо киирэллэр, онон то бу билигин эмиэ наадалаах проекттар. Тоҕо диэтэргин, холобура, иистэнэр массыынаны, итинник оборудованиены мээнэ киһи мир ылбат, барыта ити улахан хаччылаах, холобура да. Ол иһин бу маннык граннарынан киирэн көмөлөһүннэрин эмиэ итинник нэһилиэктэргэ арыйыахха сөп. Холобур, ити Идея идея булла дьэ лааҕыр даҕаны арыйалларыгар ылыахтарын эптэ холобур үп-харчы эмиэ. Да. Лааҕырга эмиэ ылыахтарын сөп. Манна холобура бу лааҕыры тэрийиигэ манна бу үлэлиир дьон хамнастарын, онтон оҕолорго бу биир таҥас, холобура ручкаҕа, блокнокка тиийэ ылыахтарын сөп. Ото самое главное туох көҥүллэммэт, холобура туох диэбиттэ ти аһылык өттө, онон төтө приисигин өттө көҥүллэммэт эрээри, онтон атын барыта баар. Барыта киирэр. Барыта киирэр. Бэйэм тыа сиригэр улааппыт буоламмын, дьон кыһалҕатын бу бэйэм харахпынан, эппинэн-хааммынан билбит буоламмын, бу дьоҥҥо көмөлөһөрбөр эмиэ миэхэ судургу. Тоҕо диэтэргин бэйэм эмиэ сиргэ үлэлээбит буоламмын билэбин. Ол иһин бу миэхэ манна үлэлииргэ эмиэ олус диэн интэриэһинэй уонна чэпчэки диэхпин сөп. Ол иһин мин бу хайысхалары уустук боппуруостары быһаарарга эмиэ бэйэм эмиэ көрүүлээхпин. Онно холобура миэхэ дьоннор кэллэхтэринэ кэлэн баран холобура мен билбэппин туохтан саҕалыырбын идеям суох диэтэҕинэ мин холобура кинилэри кытта кэпсэтэн, билсэн, кинилэр тугу оҥоруохтарын сөбүн бэйэм эмиэ испиттэн кинилэргэ көмөлөһүөхпүн сөп. Сиди. Олох интэриэһинэй эбит дии. Холобур. Ота идеялаах лахтан өсө үчүгэй буолла. Идеялаах лахтан өсө үчүгэй. Саахалан устур системалаан берер буолла диэн. Онно кэми бар, онно идеята дьоннор эмиэ бааллар, онно тугур оҥоруохтарын баҕараллар. Эбэтэр дьоннор кэлэллэр, онно наһаа элбэх идеялаахтар. Онтон мин холобура бэйэм өтө көрөммүн, хайаммын анда бэйэм үлэлээбит опыппынан таламмын бу өттүгүт быдан күүстээх, манан киирдэххитинэ кыайыаххыт диэмин эмиэ инникиттэн этэбин. Онно ол проегы ылсан, холобура ситэрэн-хоторон эмиэ бу маннык оҥорорго эмиэ олус судургу буолар. Онон то туох диэн баар бу амбициозный проекка талаһаннар наһаа элбэх мөлүйүөннээх граны ген баҕаһаналаахтар. Ол эрээри бастакы саҕалыыр дьоҥҥо кыраттан саҕалыахха наада. Дьонтон үтүктүбэххэ, холобура бэйэҥ искэр баар, холобура бэйэҥ сөбүлүүр проеккын киһи холобура туохтук оҥорор буолаа дии чэпчэкитик, арый холобура уустуга суохтук. Онтон холобура наһаа улахан проегы ылан баран сатаан толорбот эмиэ диэн бар. Ол иһин киһи бэйэтин ис кыаҕынан, киһи бэйэтин тугунан баҕа анаатынан холобур баҕа анаатыгар туох баарын ону олоххо киллэрэр быдан судургу. Грант конкурстарын хайаан даҕаны болҕомтолоохтук балаһыанньатын кытта билсиҥ. Онон бу холобура Министерство сельского хозяйства бу тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр, Министерство предпринимательства туризм өттүгэр да холобур кинилэртэн эмиэ билсэн бу маннык докумуоннары бэлэмнээһиҥҥэ эмиэ сөбүлэттэриэххэ амалаттарыахха сөп. Онтон холобура бизнес-план, проект оҥоруу, смета оҥоруу өттүгэр бу миэхэ кэлэҥҥит даҕаны эмиэ сөбүлэттэриэххитин сөп. Мин эһиэхэ онтон ыйан-кэрдэн тоҕо докумуоннары хомуйаргытын барытын этэн биэриэҕим. Аны ити сос контрактарыгын диэн бааллар диэбитиҥ дии. Биһиэхэ бу тугунан хааччахтаах дьоннор бааллар дьахалы инбэлииттэригин диэххэ. Холобур, инбэлииттэр полностью хоро государство тугуралары курдуктар. Дьону кинилэр эмиэ ити хадar ынкуорнаннар тугу эмит бэйэлэрэ эмиэ тэриниэхтэрин хэп дуу диэн. Доруобуйатынан хааччахтаах. Коммерческай суох тэрилтэни ким баҕар оҥоруон сөп. Инбэлииттэр эмиэ. Да, оҥоруохтарын сөп. Олору инбэлиит киһи холобур бу инбэлииттэргэ көмө да оҕолору кытта, эдэр дьону кытта, онтон онно аҕам саастаах дьону кытта үлэлэһэбин диэннэр эмиэ бэйэлэрин проекттарын киллэрэннэр эмиэ кинилэргэ эмиэ улахан үчүгэй тэрээһиннэр оҥоруохтарын сөп. Проект диэн бу тэрээһин. Бу тэрээһин оҥорорго биһиги государствоттан харчы көрдүүбүт. Холобура да, бу идеябытын суруйаммыт. Бу маны оҥорорбутугар биһиэхэ баһаалыста өйөөн, оччоҕуна биһи маны оҥоруохпут диэммит. Онно бу манна суруйан биэрэбит заявкабытыгар. Олор тугу оҥорорбутун, кимнээх оҥороллорун, хаһан оҥороллорун, хас киһи кыттарын, бу мантан туох үчүгэй тахсарын, бу маны барытын заявкаҕа толору суруйабыт. Онно холобура ити социальнай категориялаах, холобура доруобуйаларыгар хааччахтаах дьоҥҥо, олор сэрии кыттыылаахтарыгар, ийэтэ-аҕата суох оҕолорго, бу эрэйгэ түбэспит кэрэ аҥардарга да холобура итинник проектар син биир биһи государствобытыгар приоритетнай направлениеҕа тураллар, ол иһин кинилэр проектарын эмиэ үчүгэйдик өйүүллэр. Онтон дьарыктанар киһиэхэ холобура туох диэбит курдук күөх уот, ононтон өйөбүл баар. Онтон мин уопсай тугу өйдөөбүтүм хэп маннык диэп курдук кэллэ миэхэ наһаа элбэх көмө баар эбит. Ону биһиги бу билбэппит бэт эбит дьэ. Олох мен ханыахпы бу билиин да кэпсэппиппитин элбэх киһиэхэ ну тэн соһуччу буолуо потому что уопсай билэллэр буоллаҕа дии маннык бааллар бу оннооҕор мин бу олоробун дии элбэхтик истибитим уонна хаҥа бу кадыр үчүгэйдик билэ олорон уонна олох киирсиэхтээхпитин наада даҕаны диэбит курдук эбитэ. Оннуттан бу бэйэ да тигити тутулуга суох хааччахтаах да дьон буоллун биһи эмиэ этэбит төһөрөҕөр бу хааччахтаах дьоммутун буолла бу оннук олоххо түбэһэн хаалбыт онно биһи тугу да гынар кыахпыт суох диэх курдук оннук буолбатах эбит дии. Ол тикинден даҕаны бу эһиэхэ обращаться үп-харчы көрөр. Өссө онтон хамнастаныахтарын сөп, онтон туох ылыахтарын барыта барыта. Оборудование ылыахтарын сөп. Барыта киирэр Туох баар сопутствующие расходтарын барытын хоруйаннар, бу мантан өйөбүл ылыахтарын сөп. Эһиги тэрээһин тэрийэргитигэр государство эһиэхэ харчы биэрэр. Мантыкаҕыт босхо, льгота да кредит, займ да кредит да буолбатах. Льготнай холор быраһыннаах туох да буолбатах буоллаҕа дии. Холор мээнэ безвозмездно государство эһиэхэ биэрэр. Онно холобура эһиги бу проеккытын хайаан даҕаны толоруоххутун наада. Ол эһигиттэн ол эрэ ирдэнэр. Ыллыгыт хайаан да толоруоххутун наада. Ылан баран толорбоппут кыайан диир кыаххыт суох. Ол иһин хайаан да оҥорор киһи оҥоробун диэн кыахтаахпын, оҥорор кыахтаахпын, онон баҕаһын алаахпын диэн киһи бу ситэн-хотон киирсиэн наада манныкка. Хайаан даҕаны. Это туох курдук буолла дии. Бары амбициозный, амбициозный буолуон наада бехолобур үп хаччылатан үптээх биһиэхэ урут маннык кулааччыбатта. Ынырык амбициялаахтар олох хаччыта уһук оҥоро сатыыллар диэбит курдук бу дьоннор оннооҕор. Онтон бу барыта үп-хаччы көрүлүннэҕинэ эмэхинэ хайа баар киһи туга буоллаа дьыла. Тиһэҕэр да тиэрдиэхтээх диэбит курдук. Онтон билигин билиҥҥи кэмҥэ бу үп-харчы хайаан уган турар кэмигэр онтон син биир ким да босхо кэлэн эйиэхэ үлэлээбэт. Ол иһин онтон олору хайаан даҕаны өйүөххэ наада. Холобура хаччы биэрдэххинэ эн проегын эмиэ холобура 100% туолар. Эн харчы төлүүгүн, оны дьоннор кэлэн эйиэхэ проектор көмөлөһөллөр. Ол ошо холобура юристар, психологтар кэлэн үлэлиэхтэрин сөп. Холобура эн кинилэри босхоҥ ырдаххына ким кэлэн үлэлиэҕэй? Эбэтэр бириэмэтиттэн, үлэтиттэн киһи барыта билин бириэмэтэ суох үлэлиир хамсыыр. Ол иһин бу эбии дохуот буолар диэн. Онон та самое главное туох диэн тиэмэтэ. Бюджет да үлэһитэ бу грантан хамнас ылыан сөп. Тоҕо диэтэргин бу проект били тас нагрузка буолар. Киһи үлэтиттэн бүтэн өссө онно үлэлии барар буоллаа дии. Кинен хааччаҕа суох. Хааччаҕа суох. Дьоннорго көмөлөһөр, дьоннорго тугу эрэ гынар буоллаҕына, кини эбии холобур нагрузкалаах буоллаҕына, бу грант киниэхэ эмиэ көмөлөһөн биэрэр. Ол сыратын эмиэ бу харчынан көрөр. Кини сыратын хас чаас үлэлээбитинэн, холобура онно киллэрэн, бу мантан эмиэ кини хамсынан сөп. Ону хааччаҕа суох эн бюджетнай үлэҕэ үлэлиигин, мантан бу грантан хачыламаккын диэн буолбатах. Холобура кини онтон эмиэ ылыан сөп, мантан эмиэ ылыан сөп. Общественный тохуду буоллаҕа дии баары. Нагрузка. Нагрузка Да, общественная нагрузка. Онон бу проегын кини хайаан даҕаны тиһиҕэр тиэрдиэн наада, бүтэриэн наада. Онтон бу проект буоллаҕына биир сылга бэриллэр биһиэхэ. Онон биир сыл иһигэр ол оҥорон бараҥын туох баар оборудованиеҥ барыта бэйэҕэр хаалар. Ону холобур ким да эйиттэн кэлэн төптөрү былдьаан ылбат. Холобур уларсар буолаххын уларсыаххын сөп, салгыр буола салгыаххын сөп, онтон салҕааппын диир буолаххын онтон онно иһин биир турар буола бэйэҕэр. Холобур нуччалыы эттэххэ баланскар хаалар. Коммерческайа суох тэрилтэ балансыгар бу грант ылбыт туох хайыр хаалар. Онон туга тиэмэтэ бу маннык граннар туохтар не облагаются налогом. Ол это налог төлөөбөккүн. Коммерческая суох тэрилтэ тэрийэн бараҥын эһиги холобура упрощенная система налогообложения көһөҕүт, онон бу маннык дохуот бу туох дохуот курдук көстүбэт. Ол иһин холобура нулевой туохтаргытын эмиэ туттар олороххутун наада хайаан даҕаны. Отчетностькытын онон грант кэллэҕинэ ол хаччыны грант курдук көрдөрөҥҥүт эмиэ отчеттуоххутун наада. Биһиги эмиэ көмөлөһөбүт. Биһиги буоллаҕына бу коммерческай суох тэрилтэни оҥорорго, бастакы ыйдарга отчуоттуурга, холобура мин специалистарым эмиэ көмөлөһөхтөрүн сөп. Инициатива наһаа элбэх интэриэһинэй кэпсээтиҥ, элбэх билиини биэрдиҥ диэххэ ичи өттүтүгэр та арыйа хатаатыбыт дии кылгас бириэмэҕэ уонна маннык түнүтэ хаамы улахан сыалбыт сорукпут диэн элбэх киһи билиэн наада диэн эрэ эбит бүттэ. Уонна онно туох даҕаны ыарахан суох эбит, киһи онно куттанара суох эбит. Хайа баҕар киһи ханнык баҕар хахабыт сирин ханнык баҕар муннугар, нэһилиэгэр олорор киһи мин бу туох эрэ идеялаахпын диэтэҕинэ эһиэхэ холобурдахха. Тэ бэйэҥ холобур хас биирдии киһиэхэ киһи наада дии. Мин холобур билин эмиэттэн бэйэҥ эниин кытта халгыы да билсэрбит буолуо дии саныыбын. Наһаа наһаа интэриэһинэй. Уонна тэҥҥэ үлэлэһэрбит да буолуо диэн баарынан мин саныахпар оттон бүгүҥҥү бу кэлэн дьоҥҥун сэргээн кытта, миигин кытта кэлэн билигини үллэстибиккэр эйиэхэ махталбын тиэрдиэм этэ. Уонна оттон дьон-сэргэ бу Анисия нүөмэрин таһаарыахпыт, бэйэҕит эмиэ комментарийдарга санааларгытын суруйуҥ, баар ким эрэ инник НКО НКОлаах дьоннор, грант ылбыт дьоннор баар буоллаххытына эмиэ санааҕытын үллэстиҥ ээ, итих барыта хайдах барарый диэн. Уонна оттон туохтан да куттаммаккаҕыт бу хайа баҕар нэһилиэк уһугуттан Субилин аныгы үйэҕэ суруйан кэлэҥҥит консультацията босхо ылыҥ, эһиэхэ барытын сүбэлээн-амалаан биэриэхтэрэ уонна мин саныахпар элбэх туһалааҕы бэйэбит бу хахабыт сиригэр, нэһилиэкпитигэр, улуустарбытыгар оҥоруохпутун сөп эбит, оннук биһиги кыахтаах эбиппит диэн бу өйдөбүлгэ кэлэн олордохпут. Онно Анисия махтал, оннуттан эмиэ дьоҥҥор-сэргэҕэр Пожалуйста, түгэтиҥ бу камераны көрөн баран. Убаастабылаах Сахам сирин олохтоохторо, эһигини барытын 2026 сыл саҥа сыл үүммүтүнэн ититик синекэ эҕэрдэлиибин. Онтон бу сылга хайаатар даҕаны бэйэҕит илдьэ сылдьыбыт баҕа санааҕытын хайаан даҕаны олоххо киллэрэргэ дьулуһуҥ. Ону вот хайдах хайдах конкурстарга ханнык идеянан кыттыаххытын билбэт буоллаххытына, миэхэ суруйан тиийэн кэлиҥ, мин эһиэхэ бу сүмэлээн убалаан биэриэҕим. Дьонно сурутааччыларбытын өрүү биһини кытта бааргытыгар эһиэхэ эмиэ ис сүрэхпиттэн махтанабыт уонна табы Анисия биһи бүгүн кэпсэтиибитин санааҕытын эмиэ үллэстээриҥ лайк туруораргытын олох умнумаҥ билиҥҥи YouTube бытааран турар бириэмэтигэр лайктаргыт биһиэхэ туохха рекомендация тахсабытыгар наһаа төһүү күүс буолаллар дии саныыбын оннуттан подпискаланаргытын эмиэ умнумаҥ саҥаттан саҥа биэрии тахса туруо диэммит эмиэ эрэннэртиибит аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ.